aku, Taiwan Simpu. Halo semuanya, gimana kabar kalian semua? Semoga baik-baik saja dan selalu diberi kesehatan dan rezeki yang bermanfaat. Oke, teman-teman jangan bosen ya sama aku. Mungkin aku orangnya itu apa ya, nggak pandai bicara ya, tapi gimana lagi, inilah diri aku ya. Oke, kali ini aku mau mukbang apa? Mukbang nasi tentunya, karena orang Indonesia sukanya makan nasi. Oke, aku mau makan nasi ya. Ini nasinya udah aku siapin, nasi, terus ada ikan, ada cai atau brokoli, terus mau ditemenin yang namanya gulai nangka. Tuh, gulai nangka buatan aku sendiri. Ada teh, ada ceket, tapi ceketnya udah aku makan kemarin ya. Oke, mari makan. Oh ya, sebelum aku makan jangan lupa subscribe, like, and komennya ya, dan jangan lupa tanda loncengnya. Apabila video ini menarik buat kalian semua, tolong bantu aku share. Oke, mari makan. Maaf teman-teman, ini anak aku selalu ngikutin aku terus ya. Indonesia caci. Gulanya enak, serasa makan di kampung. Aku jadi ingat kalau makan gulai ini waktu mama aku itu ya masak gulai. Tiap kali kecil aku masak gulai, selalu kasih makan gulai terenak. Oke.
Oke, nasi aku udah habis semua. Tinggal sop aku mau habisin. Oke teman-teman, udah kenyang dan terima kasih udah temenin aku makan ya. Tapi sebelum aku berakhir ya, jangan lupa subscribe, like, and komennya dan tanda lonceng prank. Nah, terus kalau video ini menarik buat kalian semua, tolong di share ya, di share. Oke, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.